السلام علیکم ناظرین، آج ہم بات کریں گے ڈرامہ سیریل سراب کے اوپر۔ اس میں ایک کیریکٹر جو ہے وہ حورین کا کیریکٹر ہے جو سونیا حسین نے نبھایا ہے اور بڑی بخوبی سے نبھایا ہے۔ میڈم عطیہ ایز یوزول موجود ہیں اور اس کے ساتھ فیروز خان ہیں ہمارے 7 سیمسٹر یہ سائیکالوجی کے اسٹوڈنٹ ہیں۔ میڈم عطیہ سے بات پوچھتا ہوں میں کچھ سوالات جو اس ڈرامے سے ریلیٹڈ ہیں۔ میڈم بتائیں، سونیا حسین نے حورین کا کردار کس بخوبی سے نبھایا ہے اور سونیا حسین کے بارے میں تھوڑا سا بتائیں۔ جی سر، سونیا حسین جو ہیں وہ میں نے پرسنلی ان کا ایک انٹرویو سنا سمینہ پیرزادہ کے ساتھ، تو مجھے وہ بہت ہی سلجھی ہوئی اور بڑی میچور ایکٹریس لگی۔ ینگ بھی ہیں، پریٹی بھی ہیں، لیکن میچور بھی ہیں ساتھ میں۔ تو انہوں نے خود ہی اس انٹرویو میں تھوڑا سا وہ اوپن اپ ہوئیں، تھوڑا ہارٹ ٹو ہارٹ انہوں نے بات کی، تو انہوں نے یہ کیریکٹر خود لیا اور وہ کہنے لگیں کہ آئی ایم شیور کہ میں اس کو بڑا اچھا پرفارم کر لوں گی، بیکاز کچھ ان کی فیملی میں تھوڑی سی پرابلم تھی، تو شی ہیز بن ڈیلنگ ود سائیکولوجیکل پرابلمس ان ہر فیملی، اور فرام اے ویری ینگ ایج انہوں نے ان سب چیزوں کو ڈیل کیا، تو اس لیے آئی تھنک وہ بڑا اپروپریٹلی انہوں نے اس میں کام کیا ہے اور بہت اپریسیشن لی ہے سب لوگوں کی۔ ٹھیک، اچھا میڈم، جو کیریکٹر ہے حورین، وہ آپ اس کے بارے میں بتائیں کہ اس کو کیا کیا مسائل درپیش ہیں اس ڈرامہ کے اندر؟ سر، یہ ڈرامہ اگر آپ شروع سے واچ کریں تو آپ کو پتہ لگے گا کہ بچپن سے ہی اس بچی کو نگلیکٹ کیا گیا ہے۔ اچھا، جو حورین ہے اس کو، اس کی بہن کو زیادہ اس کی مدر نے امپورٹنس دی، اور اس کی مدر اس کی اسٹیپ مدر ہے یا کہ نہیں ریئل مدر ہے۔ اچھا، ریئل مدر ہے، اور کبھی کبھی فیملیز میں ایسا ہو جاتا ہے کہ کوئی ایک بچہ آپ کا فیوریٹ بن جاتا ہے، لیکن اس سے باقی جو بچے ہیں ان کے اوپر کیا اثر پڑتا ہے اور ان کی پرسنالٹی پرابلمس کیسے آ جاتی ہیں وہ دکھایا گیا ہے۔ اینڈ آئی تھنک بہت اچھا فوکس کیا ہے۔ اسکیزوفرینک کیریکٹر ہے یہ، اور وہ امیجن کرتا ہے اسکیزوفرینیا کے یا شیزوفرینیا کے دونوں ٹرمز؟ جی، دونوں ٹرمز ایکسیپٹیبل ہیں، اور وہ یہ کیریکٹر جو ہے وہ امیجنیشن میں ایک اپنا فرینڈ بنا لیتا ہے، بیکاز شی از نیگلیکٹڈ فرام دا ہوم۔ تو اس میں یہ بھی دکھایا گیا ہے کہ پیرنٹس کو اپنے بچوں کو اسٹڈی کرنا چاہیے، ان کے بیہیویئر کو واچ کرنا چاہیے۔ یہ چیز بہت ضروری ہے، کیونکہ بچے بعض دفعہ کچھ ایسی چیزیں ڈیولپ کر لیتے ہیں جو کہ میڈیکلی ان کو ہیلپ چاہیے ہوتی ہے۔ اچھا، اور اس کی مدر کو یہ دکھایا کہ وہ ذرا کچھ ایسے اسٹریٹا سے بلانگ کرتی ہیں سوسائٹی کے کہ جو لوگ پیر فقیر پہ، ان پہ تعویذوں پہ، ان پہ بلیو کرتے ہیں، تو وہ یہ میڈیکل ایک پرابلم ہے، اور اس میں ظاہر ہے کہ آپ نے کسی عامل یا اس طرح سے نہیں جانا، آپ نے کسی ڈاکٹر کو ٹریٹمنٹ کرانی ہے اور ڈاکٹر کے پاس جانا ہے۔ چیزیں ارشد فیروز کی طرف آتے ہیں۔ پہلے سوری میں نے آپ کا نام ہمیں فیروز خان بولا ہے۔ جی جی، تو آپ کا نام ارشد فیروز خان ہے؟ جی جی۔ ارشد فیروز خان ہمارے بی ایس سائیکالوجی 7 سیمسٹر کے اسٹوڈنٹ ہیں، تو ان سے پوچھتے ہیں کہ شیزوفرینیا کیا ہوتا ہے؟ جی، تھینک یو سو مچ سر، پہلے آپ نے مجھے یہ موقع دیا ہے یہاں پہ بولنے کا۔ میم عطیہ اینڈ آپ سر، یو ہیو گلوئنگ اکیڈمک کیریئرز، سو آئی ول ٹرائی ٹو بی ویری کیئرفل جو بھی میں بولوں گا۔ You can speak frankly. I know. Thank you sir. Relax and say something about the term schizophrenia. Okay. Sir, schizophrenia. Now imagine a disease that is so financially exhausting and so disabling that 50% of the people that are diagnosed with schizophrenia, they become homeless by the time they recover, because it is so financially exhausting. Now 1% of the global population is diagnosed usually. That is a statistical term. Diagnosed with schizophrenia. That's around 25 million people. Especially Pakistan, mein 90% of the people
that are diagnosed with schizophrenia, they belong from below average poverty line کے گھر سے ایسے گھر جہاں پر فائنینشیل حالت بالکل سٹیبل نہیں ہوتی ہے. تو یہ ایک بہت ہی کروشل فیکٹر ہے جو کہ اس بیماری کے ساتھ ہمیشہ چلتا ہے کہ it does not differentiate between the rich and the poor. It comes to whoever. So schizophrenia in its classical medical term, you can say it is a thought disorder, an abnormality of thought, in the absence of logical thinking. It is an abnormality of the cognitive pattern. It is the abnormality of your behavior, the inappropriate feelings. It is the abnormality of the consequential thoughts and the concreteness of thoughts. میں آپ کو ایک مثال دینا چاہوں گا. فار انسٹنس ایک بندہ ہے, ایک پیشنٹ ہے جس کو اسکیزوفرینیا کو کہ وہ مائلڈ سمٹمس شو کرتا ہے. سو وٹ دے ڈو از دے لیک دا سمپل ایبسٹریکٹ مینر آف تھنگس, کہ ایک ایبسٹریکٹ پرابلم ہوتا ہے جو کہ ایک 8 سالہ 10 سالہ بچہ بھی سالو کر سکتا ہے. ایک اسکیزوفرینک از انیبل ٹو سالو دیٹ. For example, you ask a schizophrenic, what do apple, oranges and banana have in common? They are unable to tell you. یہی کوشچن میرا نیکسٹ آپ سے یہی ہے کہ اس کے سمٹمس کیا ہیں. جی, so sir, symptomatology میں when we come, basically they are divided into 2 parts, positive symptoms, negative symptoms. Positive symptoms میں there is hallucination, delusion and paranoia of course. And then there are negative symptoms. Negative symptoms are more severe. اس میں catatonic schizophrenia آتا ہے. اس کے جو sub types ہیں. Also, one important thing I'd like to point out کہ schizophrenia is not a simple disorder. It is a syndrome that has simple other minor dynamic issues that contributes to the seriousness of this problem. کہ یہ conjunction ہے basically ان ساری چیزوں کا. اسی لیے جو schizophrenics ہوتے ہیں, it is so complex to treat them and it is an entire process. تو symptomatology کی میں بات کبھی ان کو غصہ آ جاتا ہے یا sometimes they start laughing, sometimes they start crying, اس طرح کی بھی symptoms ہیں. سر ایپیسوڈز ہوتے ہیں. So for instance میں by number آتا ہوں. Now delusion, their delusions are so strong. For instance, they'll ask you, did you like my piano? And you will tend to ask, what do you mean? ہم تو conversation کر رہے ہیں, piano کہاں سے ہے? And he will tell you, no, I was just playing a piano with you. They will ask you, do you know the Eiffel Tower? And you will say yes, and they're like, I designed it. So these are the sort of delusions. They're so strong that they tend to believe it, and even if you provide evidence for that, they will not agree to it. So what psychotherapists and clinicians do is that they ask, beliefs بہت اسٹرانگ ہوتے ہیں. بہت اسٹرانگ سر delusions. ان کو مطلب کہ ہٹایا نہیں, ان کی جو سوچ ہے یا ان کا جو بلیف ہے اس سے ہٹایا نہیں جا سکتا. سر ٹریٹمنٹ میں ہم تھوڑا بعد میں آئیں گے. جی لیکن جو ڈیلوژنز ہیں سر, what it makes it more severe is that they believe in it. They believe in it so much, they will tell you they are one of the best football players in the world and you cannot say otherwise. They will tell you کہ they have worked with a certain coach in the certain year. فیروز اس ڈرامے میں بھی ایکچولی اسی طرح سے یہ شروع ہوتا ہے کہ she is holding a flower in her hand and she is imagining that it's a lovely flower and everything and she keeps it in the book. ٹھیک, اور تھوڑی دیر بعد وہ اس کو ڈھونڈ رہی ہوتی ہے کہ کہاں چلا گیا, ابھی تو میرے پاس تھا. وہ اس کے خیال میں imagination میں ہے. And then she is talking to her cousin on the telephone. تو اس کے فادر آ کے کہتے ہیں کہ تم کس سے بات کر رہی ہو؟ تو she says کہ کسی سے نہیں, ایک میری فرینڈ ہے اس سے بات کر رہی ہے. It was a long conversation. She kept on going on the telephone. ابھی لاسٹ ایپیسوڈ میں بھی دیکھے نا, وہ اسے لگتا ہے کہ وہ اس کا جو ہسبینڈ ہے وہ آیا ہے کمرے میں, اس نے اس سے بات کی ہے اور پھر وہ چلا گیا. جبکہ وہ باہر آ کے اپنی مدر ان لا سے پوچھتی ہے تو وہ کہتی ہے نہیں, وہ تو پیپر دینے گیا ہوا ہے. پیپر دینے گیا ہوا ہے. سو اس طرح کی چیز. اینڈ دین دا فادر سیز کہ فون تو ہمارا کب سے خراب ہے, بڑے عرصے سے خراب ہے. تو اس طرح کی چیزیں آئی تھنک کہ آپ کے جو ارد گرد کے لوگ ہیں, دے شوڈ آلسو بی اویئر کہ دیر از سم تھنگ رانگ, سم تھنگ دیٹ نیڈس ٹو بی ٹریٹڈ. I would like to comment on that. There was a psychiatrist in Stanford University. So he came up with this really wonderful proverb, metaphor, because
स्किज़ोफ्रेनिक जो होते हैं वो मेटाफोरिकल लैंग्वेज का काफ़ी इनएबिलिटी होती है, वो लैक करते हैं, अंडरस्टैंडिंग नहीं होती मेटाफोरिकल लैंग्वेज को अंडरस्टैंड करने के लिए. So during the World War II there was this famous saying between the soldiers and it was pushed by the government. हर जगह पे पोस्ट कार्ड्स हर जगह पे ये लगाया जाता था कि लूज लिप्स सिंक शिप्स, ताकि ऐसे लेटर्स में आप ऐसे कोई बात ना लिख दे टू योर लव्ड वंस दैट कैन कॉज अस डिफिकल्टीज इन द वॉर. इट वाज जस्ट काइंड ऑफ अ वार्निंग टू द पब्लिक. So everybody in the USA is familiar with it. They grow up with it. So हर किसी को ये proverb का पता है. So what this psychiatrist from Stanford did कि anyone that he would think have mild symptoms on schizophrenia, he would just simply tell them, okay, can you tell me what does loose lips sink ships mean? And suddenly the schizophrenic, because he's schizophrenic and they think they take things to a concrete level कि एक बात की literal माने पर, क्योंकि वो मेटाफोरिकल सेंस नहीं है स्किज़ोफ्रेनिक में, तो अचानक उनके जहन में शिप्स आ गए, कश्तियाँ आ गई और ये लिप्स, और तो वो अकॉर्डिंगली ही एक्सप्लेन करते हैं. सो दैट गिव्स यू एन इजी डायग्नोसिस एंड अंडरस्टैंडिंग ऑफ कि यस दिस पर्सन हैज some symptoms and some things of schizophrenia. अच्छा मैडम आपसे पूछते हैं कि ये बताएं कि ये जो ड्रामा है शराब, इसका हकीकी ज़िंदगी में इसके क्या असरात हैं, मतलब क्या आप हकीकी ज़िंदगी में इसको कैसे देखती हैं? थोड़ा सा आपने पहले बताया, मजीद इसके जी सर, ये आई थिंक कि हमारी सोशल सेटअप में बहुत बड़ा एक लर्निंग प्रोसेस है, ठीक है, क्योंकि देखें जब हम अच्छा उनका सोशल स्टेटस इकोनॉमिकली बहुत ज़्यादा साउंड भी नहीं है और बहुत ज़्यादा पुअर भी नहीं है. तो इस तरह से जो मीडियोकर लेवल पे लोग होते हैं वो समटाइम्स वो ये समझते हैं कि नहीं ये कोई वही जिन आ गया या कोई इस तरह से हमें पीर के पास जाना चाहिए. सो ऐसा ना करें, ये ना देखें, बल्कि आप अपने बच्चों को उनको स्टडी करने की कोशिश करें कि उनमें क्या कोई डेवलपमेंट है, कोई नेगेटिव डेवलपमेंट है. जैसे ऑटिस्टिक बच्चे होते हैं तो वो बड़ा जल्दी आपको पता लग जाता है कि वो किसी प्रॉब्लम से गुजर रहे हैं. तो वो आई थिंक ये टू मेक पीपल टू मेक कॉमन पीपल अवेयर ऑफ दिस प्रॉब्लम, आई थिंक इट्स अ वेरी गुड एफर्ट, बड़ा अच्छा एफर्ट है. अच्छा ओवरऑल मैडम बताएं ड्रामा सीरियल जो है शराब, उसके बारे में आपकी क्या राय है? ओवरऑल जो ड्रामा आप देख रही हैं. सर इसमें बड़ी अच्छी एक्टिंग की गई है. वही मैं समी खान और ये सोनिया हुसैन जो हैं उनको बड़ा आई वुड कमेंड देम कि कमेंडेबल इनकी एक्टिंग है, बहुत अच्छी. और दूसरा ये कि जो सोशल इश्यूज़ छोटे छोटे से हैं वो इसमें हाईलाइट किए गए हैं कि वो अपने फादर को कहती है कि मैं अपने कज़न से उससे शादी करना चाहती हूँ, तो वो उसको थप्पड़ मारता है. मतलब एक इंस्टेंट रिएक्शन वो देता है, हालांकि इस तरह से नहीं करना चाहिए. आप देखें, सोचें, समझें और उसकी ख्वाहिश को वैल्यू करें कि लाइक इस तरह की ओवर रिएक्शंस जो हमारी सोसाइटी में हैं, दे टेक अस इनटू द नेगेटिविटी. वो बेचारी इस थप्पड़ को कितने दिनों फील करती रहती है और कितना ज़्यादा वो डिप्रेस हो जाती है उस पर. फिर उसकी जो बहन है, शी इज़ एब्सोल्युटली अनहेल्पफुल, उसके लिए प्रॉब्लम्स क्रिएट कर रही है, जबकि उसे पता है कि मेरी बहन को शी नीड्स हेल्प. तो फैमिली मेम्बर्स जो हैं जब वही नेगेटिव हो जाएं तो फिर इंसान किधर जाए. सही. तो उसके लिए हम सब लोगों को ही अपना पार्ट प्ले करना चाहिए इन द फैमिली, इन द सोसाइटी, एज फ्रेंड्स एंड एज पेरेंट्स, एज ब्रदर एंड सिस्टर. अगर हमारी फैमिली में कोई ऐसी प्रॉब्लम है तो हम उसको बहुत पॉजिटिवली हैंडल करने की कोशिश करें. ठीक है, अरशद आपकी तरफ आते हैं. अरशद ये बताएं कि ये जो स्किज़ोफ्रेनिया कह रहे हैं या शिज़ोफ्रेनिया, इसका क्या ट्रीटमेंट है और ये ट्रीटमेंट कौन कर सकता है? जी sir, when it comes to schizophrenia and its treatment, it is not like other diseases. It is not like other medical diseases as well. जिस तरह for instance आपको कोई चोट लग गई और आपने कोई दवाई ले ली और वो एक हफ्ते में हील हो गया, चाहे महीने में हो गया. It is unlike that. It is very complex. It is very different. It is even more complex than depression. It is
schizophrenia is one of the most medical miseries put upon man. I would say anyone clinically diagnosed with schizophrenia, we should absolutely sympathize and empathize with them. So coming to the treatment, well, technically, sir, it takes a team of experts. It is not the work of a one psychologist or psychiatrist, and it will take a team of experts. जहाँ पे भी आप देखें, if somebody can afford the treatment, they will hire an expert in psychopharmacology, so that he is an expert in medicine. They will hire a psychiatrist who is expert in the medicine as well as in therapy, and then they will also hire a psychotherapist जो कि therapies में भी expert हो. So this team of these experts, they then lead on this treatment, and it is not like कि आप 100% ठीक हो जाते हैं. I am very sorry to say that. आप क्या कह रहे हैं कि ट्रीटमेंट इसका काफ़ी महंगा है? Sir, महंगा in a sense that कि you have to be, it is tiring. It is tiring. अगर महंगा नहीं है, but it is tiring. It needs commitment, a lifelong Sessions commitment. बहुत ज़्यादा हैं. काफ़ी sessions हैं, and then आप ठीक नहीं होते. What you can do is control it. It makes you, you learn to live with it. As अच्छा simply फिरोज, put. ये बताइएगा कि फॉर कॉमन पीपल, जी, जी. जैसे यूजुअली बहुत ज़्यादा हमारे घर में जो काम करने वाले लोग जी. हैं, उन उस स्ट्राटा की मैं बात कर रही हूँ, जी. उनको नहीं पता होता कि ये शिज़ोफ्रेनिया क्या है या व्हाटएवर जो भी साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स होती हैं, एंड दे लिव इन सच अ टाइट नट शेल कि वो उससे बाहर भी नहीं निकलते हैं. उनके लिए क्या किया जाए जो कि एक्सपेंसिव ना हो, लेकिन वो किसी तरह से सोसाइटी के पॉजिटिव कैरेक्टर्स बन सके? तो ऐसे में हम क्या कर सकते हैं? I'll tell you what's not expensive. Unconditional positive human regard. It is absolutely free. The Right. love between, the mutual understanding between We have to individuals. empathize them. Empathize with them. For instance, I'll say this, that people with lower socio-economic background, they tend to suffer more from mental illnesses. It's just that they're not exposed to it. For instance, we always take the news that if somebody famous, an actor, committed suicide due to depression, and we suddenly think that depression सिर्फ अमीरों को हो रहा है. But what we don't know is that the Amir makes the headline news, the गरीब जो हमारा गरीब तबका है वो तो headline नहीं मारता. उनको मीडिया पे हाईलाइट किया जाता है. जी, तो when you come to that lower socio-economic background और आप उनके घरेलू मामलात देखें, तो even if treatment is expensive, जो positive regard होता है humans का और जो आपस में एक mutual understanding है उनकी, ये absolutely free होती है. I've come across families who are absolutely poor, who doesn't have the privileges that we have, that I have, but when you see that, and this is where religion makes its presence, this is where religion जो है हमारे पाकिस्तानी अवाम और मुसलमानों के लिए इतना important क्यों है? This is where religion comes in. जब साइंस एक्सपेंसिव हो जाता है, आउट ऑफ रीच हो जाता है, एजुकेशन आउट ऑफ रीच हो जाती है, religion is a more simplistic treatment for these people. They take religion into their hands. वो कहते हैं कि I will treat you nice, not because के psychology says, but because my religion says. तो इस religion की वजह से they are very interconnected, and जो एक bond होता है, it stays strong. For instance, there was a family and they had history, I'm not going to say specifics, but they had history of sexual abuses in their child, right? But the father, जो एक सरबराह है of the dominance hierarchy, जो बड़ा है घर का कमाने वाला, he was a deeply religious person. Now, in a good sense, what he did was he affected his whole household, and as growing up, these children, they were able to recover from their trauma because of the positive teachings and because of the spiritual teachings of their father. So that is absolutely free. So that can be an alternative to the expensive method. सही. ओके, इसी के साथ हम एंड करते हैं आज की डिस्कशन को. Thank you, तो sir. आज हमने बात की नाजरीन ड्रामा सीरियल शराब के अंदर एक कैरेक्टर हीरोइन, इस पे हमने डिटेल में बात की और इसमें देखा हमने शिज़ोफ्रेनिया या स्किज़ोफ्रेनिया दोनों टर्म्स बनती हैं, दोनों के ऊपर बात मतलब दोनों एक ही चीज़ हैं और इसके ऊपर हमने बात की. तो आई होप कि ये डिस्कशन आपको कुछ समझ आई होगी और एक कॉन्टेक्स्ट भी हमने इसमें लिया जो ड्रामा सीरियल शराब है उसको हमने ले के चले और इसको हमने समझाने की कोशिश की और आप लोगों को समझ आई होगी. तो इसी के साथ इजाज़त चाहते हैं. अल्लाह हाफिज़ मैडम. अल्लाह हाफिज़. अल्लाह हाफिज़. अल्लाह हाफिज़. Allah Hafiz. Thank you.
you.